Welcome to the second page on Thailand history, page 1.2. This follows on from the one on Anna Leonowens and King Mongkut. It is very interesting, this gentleman, Dan Beach Bradley. Dan Beach Bradley, medical doctor, MD, was born on July 18, 1804 and died on June 23, 1873 in Thailand. He was born in America and died in Thailand. He was an American Protestant missionary. The word Protestant is a Christian word of the Christian faith. He was an American Protestant missionary to Siam from 1835 until his death. He is credited with numerous firsts, including bringing the first Thai script printing press to Siam. Siam did not have a newspaper before that time. Publishing the first Thai newspaper and monolingual Thai dictionary to go with the newspaper. Performing the first surgery, he was a doctor of medicine too, and changing the way the people of Siam thought about Western medicines and technology. Dan B. Bradley Maryland 18 กรกฎาคม 1804 ถึง 23 มิถุนายน 1873 เป็นอเมริกันศาสนาโปรเตสแตนต์สยามจาก 1835 จนกระทั่งเขาตาย เขาจะให้เครดิตกับเมืองจำนวนมากรวมถึงนางรากกฎพิมพ์ไทยสคริปต์สยามสำนักพิมพ์หนังสือพิมพ์ไทยคนแรกและพจนานุกรมภาษาไทยภาษาเดียวการแสดงการผ่าตัดครั้งแรกและการเปลี่ยนแปลงวิธีที่ผู้คนจากสยามคิดว่าเกี่ยวกับยาตะวันตกและเทคโนโลยี Very interesting introduction to Dan, wasn't it? On his mission to Siam on July 2, 1834, Dan Beach Bradley and his wife Emily Royce departed from Boston in the United States for their mission trip to Bangkok, Thailand. On January 12, 1835, they arrived in Singapore. Due to monsoons devastating the region, Bradley and his wife stayed in an unoccupied London Missionary Society. That was a missionary that London were running in or established in Singapore. He was there for 6 months, and when the storms finally passed, Bradley and his wife arrived in Siam on July 18, 1835, after an encounter with Malay pirates on the high seas that left goods stolen and 4 crew members dead. ภารกิจสยาม 2 กรกฎาคม 1834แดนบีแบรดลีและภรรยาของเขาเอมิลีรอยออกจากบอสตันสำหรับการเดินทางของภารกิจของพวกเขาในกรุงเทพมหานครที่ 12 มกราคม 1835 พวกเขามาถึงในสิงคโปร์เนื่องจากมรสุมร้ายแรงภูมิภาคแบรดลีและภรรยาของเขาพักอยู่ที่บ้านในลอนดอนร้างศาสนาสังคมเป็นเวลา 6 เดือนเมื่อพายุผ่านไปในที่สุดแบรดลีและภรรยาของเขาเข้ามาในสยามเมื่อ 18 กรกฎาคม 1835 หลังจากการเผชิญหน้ากับโจรสลัดมาลายูว่าสินค้าด้านซ้ายถูกขโมยและลูกเรือ4 ตาย
During his first few years in Thailand, Bradley suffered from chronic diarrhoea, a sickness that he said had to happen initially in order to survive. After his initial sickness, he enjoyed 30 years of almost unbroken good health. He established a daily routine of cold baths, plain food, and total abstinence from intoxicating beverages. Abstinence meaning you do not drink alcohol. A healthy variety of cares enabled him to find rest by turning from one task to another. So he kept busy at work, kept his mind off poor health. ในช่วงปีแรกของเขาไม่กี่ในประเทศไทยแบรดลีความทุกข์ทรมานจากโรคท้องร่วงเรื้อรังเจ็บป่วยเขาบอกว่าเขาจะต้องเกิดขึ้นในขั้นต้นเพื่อให้อายุปวดหลังจากที่เริ่มต้นความเจ็บป่วยของเขามีความสุข30 ปีของการมีสุขภาพที่ดีต่อเนื่องเกือบเขายอมรับว่าชีวิตประจำวันของห้องอาบน้ำเย็นอาหารธรรมดาและทั้งหมดเว้นเครื่องดื่มที่ทำให้มึนเมาจากความหลากหลายใส่ใจสุขภาพของเขาสามารถที่จะหาส่วนทอสาระอีไม้เอกเกลือด้วยการเปลี่ยนจากงานหนึ่งไปยังอีก Perhaps one of the most overlooked outcomes from Bradley's relationship with royalty is the change that took place in the education system. Mongkut valued education very highly, and Bradley created boarding schools for native children to learn in a Western education setting. The boarding schools, while unsuccessful for multiple reasons, showed the emphasis put on education in Siam during this period. Bradley advised the royal court to pursue education until his death. บางทีหนึ่งในผลลัพธ์ที่มองข้ามมากที่สุดจากความสัมพันธ์ของแบรดลีกับเจ้านายคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไว้โทนะในระบบการศึกษาพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงคุณค่าด้านการศึกษาสูงมากและแบรดลีสร้างโรงเรียนประจำสำหรับเด็กพื้นเมืองที่จะเรียนรู้ในการตั้งค่าการศึกษาตะวันตกโรงเรียนประจำในขณะที่ประสบความสำเร็จหลายเหตุผลแสดงให้เห็นถึงการเน้นวางอยู่บนการศึกษาในสยามในช่วงเวลานี้แบรดลีให้คำแนะนำในราชสำนักที่จะไล่ตามการศึกษาของเขาจนตาย As an advocate for education, Bradley held high regards for Anna Leon Owens, the educator of Mongkut's children. Bradley admired the perseverance of Leon Owens, even though she was not treated with respect from the natives. Bradley did admit, however, that Leon Owens did not have a significant impact on Siam, which is contrary to what she reported in her novel Anna and the King of Siam. ในฐานะที่เป็นผู้สนับสนุนให้มีการศึกษาแบรดลีที่จัดขึ้นในเรื่องศูนย์สำหรับ ANNA LEONOWENS THE EDUCATOR OF เด็กจอมเกเรแบรดลีชื่นชมความเพียรของ LEONOWENS แม้ว่าเธอจะไม่ได้รับการปฏิบัติด้วยความเคารพจากชาวพื้นเมืองแบรดลีก็ยอมรับ LEONOWENS ที่ไม่ได้มีผลกระทบสำคัญกับสยาม WHICHIS ซึ่งขัดกับสิ่งที่เธอต้องไปรายงานในนิยายของเธอแอนนาและกษัตริย์แห่งสยาม
Relationship with royalty. During his time in Siam, Bradley was almost always associated with the royal family. Prince Chutanami, the brother of Prince Mongkut, had urged Bradley to visit the kingdom in order to convince Chutanami's as well as the other women of the kingdom that the practice of lying by fire after childbirth was harmful to their health. Due to his popularity, Bradley was asked to visit the Queen of Siam. Upon entering the throne room and taking a seat, Chutanami sat on the same level as Bradley, signifying equality. That's interesting.ความสัมพันธ์กับราชวงศ์ในช่วงเวลาของเขาในสยามแบร์รถลีมีความสัมพันธ์เกือบเสมอกับพระราชวงศ์เจ้าชาย Chutanami พี่ชายของเจ้าชายจอห์นเกรย์ได้เรียกร้องให้แบร์รถลีไปเยี่ยมอาณาจักรเพื่อที่จะโน้มน้าวให้ Chutanami ของเช่นเดียวกับผู้หญิงคนอื่นๆของสหราชอาณาจักรที่ปฏิบัติของการโกหกด้วยไฟหลังคลอดเป็นอันตรายต่อสุขภาพของพวกเขาเนื่องจากความนิยมของเขาแบร์รถลีก็ถามว่าไปเยี่ยมสมเด็จพระราชินีแห่งสยามเมื่อเข้าสู่ห้องบัลลังก์และสละที่นั่ง Chutanami นั่งอยู่บนระดับเดียวกับแบร์รถลี Signifying ความเท่าเทียมกัน Shortly after the visit, Prince Chutanami urgently requested the medical services of Bradley to take care of the sickness of Prince Mongkut. When the treatment of Bradley healed Mongkut, a friendship was born between the two, while the medical attention given by Bradley linked him with the royal family for the remainder of his life. It was not until 1835, when Bradley brought a Siamese printing press to Siam from Singapore, that their relationship truly flourished. By royal request, Bradley printed the Opium Edict in 1839, which marked the beginning of printing public documents in Siam. Mongkut took a strong interest in the printing press, and after he took a visit to London, Bradley and Mongkut made the first copyright transaction in the history of Siam in 1862. A travel journey of Mongkut's visit to London, with royal approval, Bradley found the first newspaper in Siam, the Bangkok Recorder, which was published monthly from 1844 to 1845 and 1865 to 1867. He also printed the annual almanac, the Bangkok Calendar, from 1859 till his death. And you'll see a photograph of the Bangkok Recorder on the page here, class. ไม่นานหลังจากที่เยี่ยมชมครั้งนี้เจ้าชาย Chutanami เร่งด่วนที่ต้องการบริการทางการแพทย์ของแบร์รถลีที่จะดูแลความเจ็บป่วยของเจ้าชายพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อรักษาหายพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแบร์รถลีมิตรภาพเกิดระหว่างคนทั้งสองในขณะที่ความดูแลของแพทย์ที่กำหนดโดยแบร์รถลีที่เชื่อมโยงเขากับพระราชวงศ์ที่เหลือของชีวิตของเขามันไม่ไม้มาลายโดดนกว่า 1835 เมื่อนำแบร์รถลีกดพิมพ์สยามจากสิงคโปร์ที่ความสัมพันธ์ของพวกเขาอย่างแท้จริงเจริญรุ่งเรือง
โดยขอพระราชแบรถลีพิมพ์คำสั่งฝิ่นในปี 1839 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการพิมพ์เอกสารของประชาชนในสยาม พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงมีความสนใจอย่างมากในการกดพิมพ์และหลังจากที่เขาเอาไปเยือนลอนดอนแบรถลีและพระจอมเกล้าทำธุรกรรมลิขสิทธิ์แรกในประวัติศาสตร์ของสยามในปี 1862 จากนิตยสารท่องเที่ยวของการเข้าชมจอมเกลด้วยความเห็นชอบพระราชแบรถลีก่อตั้งขึ้นครั้งแรกในหนังสือพิมพ์สยามบันทึกกรุงเทพซึ่งได้รับการตีพิมพ์รายเดือนจาก 1844 ถึง 1845 และ 1865 ถึง 1867 นอกจากนี้เขายังพิมพ์ปุ่มประจำปีกรุงเทพปฏิทินจาก 1859 จนตาย Perhaps one of the most overlooked outcomes from Bradley's relationship with royalty is the change that took place in the education system. Mongkut valued education very highly, and Bradley created boarding schools for native children to learn in a Western education setting. The boarding schools, while unsuccessful for multiple reasons, showed the emphasis put on education in Siam during this period. Bradley advised the royal court to pursue education until his death. As an advocate for education, Bradley held high regards for Anna Leon Owens, the educator of Mongkut's children. Bradley admired the perseverance of Leon Owens even though she was not treated with respect from the natives. Bradley did admit, however, that Leon Owens did not have a significant impact on Siam, which is contrary to what she reported in her novel Anna and the King of Siam. บางทีหนึ่งในผลลัพธ์ที่มองข้ามมากที่สุดจากความสัมพันธ์ของแบรถลีกับเจ้านายคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไว้โทนั้นในระบบการศึกษาพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงคุณค่าด้านการศึกษาสูงมากและแบรถลีสร้างโรงเรียนประจำสำหรับเด็กพื้นเมืองที่จะเรียนรู้ในการตั้งค่าการศึกษาตะวันตกโรงเรียนประจำในขณะที่ประสบความสำเร็จหลายเหตุผลแสดงให้เห็นถึงการเน้นวางอยู่บนการศึกษาในสยามในช่วงเวลานี้แบรถลีให้คำแนะนำในราชสำนักที่จะไล่ตามการศึกษาของเขาจนตายในฐานะที่เป็นผู้สนับสนุนให้มีการศึกษาแบรถลีที่จัดขึ้นในเรื่องสูงสำหรับ ANNA LEONOWENS การศึกษาของเด็กจอมเกลแบรถลีชื่นชมความเพียรของ LEONOWENS แม้ว่าเธอจะไม่ได้รับการปฏิบัติด้วยความเคารพจากชาวพื้นเมืองแบรถลีก็ยอมรับแต่ที่ LEONOWENS ไม่ได้มีผลกระทบอย่างมีในสำคัญสยามซึ่งเป็นตรงกันข้ามกับสิ่งที่เธอต้องไปรายงานในนิยายเธอแอนนาและกษัตริย์สระอีแห่งสยาม Other key contributions by Dan Beach Bradley. He led quite an astounding life, on top of bringing the Siamese printing press to Siam, starting the first Siamese newspaper, and writing many books. Bradley is credited with translating the Old Testament. That's a old Christian document, which you may well have learned, of the Bible, the Christian Bible, into Siamese. Bradley was an advocate for Siam's equality and translated French policies into Siamese. Bradley was considered the unofficial American consul to Thailand.
was quite an honour, wasn't it? ร่วมสำคัญในอื่นๆแดนบีแบรรดลีนำค่อนข้างชีวิตที่น่าอัศจรรย์ด้านบนของการนำกดพิมพ์สยามเริ่มต้นหนังสือพิมพ์สยามเป็นครั้งแรกและการเขียนหนังสือหลายเล่มที่แบรรดลีจะให้เครดิตกับการแปลพระคัมภีร์เก่าของพระคัมภีร์เป็นสยามแบรรดลีเป็นผู้สนับสนุนเพื่อความเท่าเทียมกันของสยามและแปลภาษาฝรั่งเศสเป็นนโยบายสยามแบรรดลีได้รับการพิจารณาอย่างไม่เป็นทางการกงสุลอเมริกันในประเทศไทยThe death and legacy. Bradley died on June 23, 1873. He is remembered as a man who was always causing mischief and was in trouble with the law many times. He died still strong in his faith of Jesus and is remembered for stressing Siamese equality and a better education system. He is buried in the Bangkok Protestant Cemetery. You'll see a photograph there above class of his grave. In 1981, Bangkok Christian Hospital began construction on a new 13-storey edifice named in Bradley's honour. Dr. Bradley Building, and see what explained in Thai, it officially opened on August 3, 1987. ความตายและมรดกแบรรดลีเสียชีวิต23มิถุนายน1873เขาเป็นที่จดจำในฐานะผู้ชายคนหนึ่งที่มักจะก่อให้เกิดความเสียหายและเป็นปัญหากับกฎหมายหลายต่อหลายครั้งเขาเสียชีวิตที่ยังคงแข็งแกร่งในความเชื่อของพระเยซูและความทรงจำถึงการเน้นหนักความเสมอภาคสยามและระบบการศึกษาที่ดีขึ้นเขาถูกฝังอยู่ในสุสานโปรเตสแตนต์กรุงเทพในปี 1981 โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเริ่มก่อสร้างอาคาร13ชั้นใหม่ชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่แบรรดลี M.O. ม.ด็อกเตอร์แบรรดลีอาคารไทยอาคารหมอบรัดเลมันเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อ3 สิงหาคม 1987 Well, that's it for this page, and I really hope that you enjoyed some history in Thailand. And we use history, we use all these various subjects here on Garry'sEnglish.com as a course of learning conversational English. It's a pleasant way of doing it. So please enjoy the other pages, and as I say, don't look at my face on the screen, but run your eyes along the lines as the words are being spoken, and you will find your English will improve out of sight to no end. See you on another page, class. Thank you for this one.